Вавож ёросысь Нюрдор Котья гуртын сӥё-дано усьто куасэн бызьылонъя ӵыж-выль огетэз. Спортсменъёсты гуртоосты ӟечкыланы вуизы элькунмылэн дано улосчиосыз Тамара Тихонова, Максим Вылегжанин, Иван Черезов, Владимир Никитин. В 2010 году мы здесь начали обустраивать лыжную трассу. Кызьы вера «Колос» возёслэн тӧроез, огетэз пуктыны кичӧлтӥсь Владимир Красильников, нош куас сюрес та интыын ог 40 ар талэсь азьло лёгемын ни. Ог 20 ар талэсь азьло элькун инлыкен ӵошатсконъёс радъяны кутскизы. Нош куке Вавож ёрослы дан усиз 2021-тӥ арын 27-тӥосыз элькун тол гурт шудонъёсты ортчытыны, огет пуктонэз мытӥзы. Чтобы татын судьяос умой ужаны мед быгатозы, ваньмыз соослы инты дасямын, значит, информационное обеспечение тоже лэсьтэмын. Вӧзаз луоз на ещё вакс кабинаос пуктэмын командаослы, чтоб со отчы лыктыны мед быгатозы, отчы кылиськыны, дӥсяськыны и куасъёсты дасяны. Третий раз. Сӥё-дано ужрад улсын куасэн бызьылонъя Удмуртилэн чемпионатэзлэн но первенствоезлэн куинетӥ люкетэз ортчиз. Вераны кулэ, соослы таяз радэ куатетӥзэ старт сётэмын. Отчы быдэс элькунысь 190 спортсменъёс пыриськизы. Очень хорошо подготовлена трасса. Красивые виды. Подъёмы сложные. Ну, после подъёма спуски хорошие. Отдохнуть можно. Куасэн бызьылонъя огетын тужгес но кузез дистанция — 5 иськем. Трассалы кыкетӥ квалификационной категория сётэмын. Озьыен, татын ӵошатсконъёсы пыриськисьёс спортъя мастере кандидат ним басьтыны быгатозы. Эта трасса у нас прошла сертификацию по второй категории. Не хватает одного подъёма очень большого, но, скажем, есть мысли подумать над этим, сделать, чтобы это была трасса уже категории, первой категории, чтобы сюда привлекать всероссийские соревнования. Огетэз азьпалан паськытатыны малпало, татчы ик интернат усьтыны чакламын. Соку луонлык кылдоз тужгес усто ӵошатскисьёсты огазеяса кыдатыны но выль уровене поттыны. Малпасько, та база луоз, ну, не только спортсменъёслы, но луоз вань калыклы. Вань калыклы луоз, Вавожский районлы, тани та, кин татын улэ, туж, малпасько, шумпотӥсько, что куасэн бызьылӥсьёс тросгес но тросгес луозы. Та туж бадӟым уж. Бадӟым ӵошатсконъёс ортчозы та огетын 24-тӥысен 27-тӥ тулыспалэ. Соку Вавож ёрос 27-тӥосыз элькун тол гурт шудонъёсты пумиталоз. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Василий Хохряков, «Иворъёс».